Bonjour, cher public, merci d'être venu nous écouter. Chaque année, le Festival européen latin-grec invite à découvrir ou à relire un chef-d'œuvre de la littérature classique. L'édition 2025, intitulée Médéa, met à l'honneur la pièce de théâtre Médée de Sénèque, à travers diverses animations, en particulier le Salon du Livre de l'Antiquité de Lyon, au musée Lugdunum, les 21 et 22 mars 2025, dans le cadre du déjà 19e Festival européen latin-grec. Autre temps fort du festival, aujourd'hui vendredi 21 mars 2025, de 11h à 12h se déroule la première lecture internationale de Médée de Sénèque, et des milliers de lecteurs vont lire en même temps, partout dans le monde, des extraits de cette œuvre. Dont notre groupe, le groupe des lecteurs de Gerland, Lyon 7e arrondissement, France. Les performances sont filmées et diffusées plus ultérieurement sur les réseaux du festival à partir du 25 mars 2025. Nous remercions chaleureusement la librairie Vagalume qui nous offre pour la 3e année consécutive son hospitalité et son soutien. Avant de commencer la lecture des extraits choisis, je vous propose une présentation générale de l'œuvre afin d'entrer plus facilement dans la compréhension du texte. Médée, magicienne, amoureuse, épouse, mère, mais aussi étrangère, barbare, femme meurtrie et meurtrière. Médée est tout cela. En explorant ces différents visages, le festival met en lumière l'une des plus fascinantes figures de l'Antiquité, l'une des plus dérangeantes aussi. Commencer le premier texte qui est constitué par le monologue de Médée, furieuse contre Jason. Médée invoque les dieux et annonce sa vengeance. Dieu du mariage, et toi Lucine, déesse du lit où s'engendre la race, et toi, déesse, qui donna à Typhus le premier coup vernal pour qu'il bride son navire et dompte les vagues. Et toi, Dieu sauvage, maître des mers, et toi, Titan, qui dans ta course distribue la lumière au monde, et toi, déesse des mystères célébrés dans ta clarté complice, et quatre au triple corps, vous tous, vous les dieux, par qui Jason me jura sa foi, vous toute puissance, que Médée seul a le droit d'invoquer, chaos à la nuit éternelle, royaume de l'autre monde, fantôme sauvage, souverain du sombre empire, souveraine enlevée toi aussi, mais jamais répudiée. Dieu, je vous implore, écoutez la voix du malheur. Venez en ce jour, déesse de la vengeance et du crime, venez à mon secours. Les serpents s'agitent dans vos cheveux hérissés, vos mains sanglantes se crispent sur des torches noires, échevelées, sinistres, comme vous étiez le jour de mes noces. Venez offrir le trépas à la jeune mariée, le trépas à son père et à la lignée royale. Mais pour le marié, je demande un cadeau pire que la mort, la vie. Qu'il erre, étranger, de ville en ville, misérable, exilé, craintif et redoutable, sans feu ni lieu, qu'il revienne frapper à une porte étrangère où on ne le connaît que trop, qu'il soit réduit à me demander en mariage. Enfin, je ne peux dire plus, que ces enfants ressemblent à leur père, que ces enfants ressemblent à leur mère. Ma vengeance est là, ma vengeance est déjà née, j'ai des enfants, des mots, je sème plaintes et mots dans un désert. Quand passerai-je à l'acte? J'éteindrai les flambeaux dans les mains de mes ennemis. Le jour, dans le ciel, le soleil nous regarde, l'ancêtre de ma race, et nous ici, nous le regardons parcourir indifférent sur son char la pure clarté de la voûte céleste, sans refluer vers l'Orient, sans arrêter le jour. Ancêtre de ma race, accorde-moi une grâce, laisse-moi voler dans le ciel, confie-moi les guides de ton char, donne-moi les chevaux de feu aux reines étincelantes, que Corinthe brûle, la ville entre deux mers, que l'isthme s'effondre dans les flammes et que les flots se rejoignent. Il ne me reste plus qu'à porter moi-même dans la chambre la torche nuptiale, à égorger moi-même, après les prières rituelles, les victimes consacrées sur les autels. Courage, tu chercheras toi-même dans leurs entrailles la voie de la vengeance. Si tu as encore envie, si tu gardes quelques traces de ton énergie d'antan, oublie que tu es une femme.
un être craintif. Retrouve ton âme de caucasienne, cuirasse-toi de violence. Toutes les horreurs dont la Crimée et la mer Noire ont été le théâtre se répéteront à l'isthme de Corinthe. Sauvage, inouï, terrible, effroyable sur la terre comme au ciel, des images de malheur s'agitent dans ma tête. Plaies, massacres, cadavres mis en pièces et jetés, ça et là. Non, voilà des souvenirs trop innocents. Je n'étais encore qu'une petite fille. La douleur d'une femme est exigeante. Il me faut des crimes supérieurs. Aujourd'hui, je suis mère. Il me faut des crimes supérieurs. Aujourd'hui, je suis mère. Arme-toi de colère. Prépare-toi à une lutte à mort, un combat de furieuses. On se raconte déjà l'histoire de tes noces. Médée répudiée doit devenir légendaire. Comment quitteras-tu ton homme? À ta manière? Comment, comme tu es parti avec lui? Mais assez tergiversé. Ce foyer, tu l'as construit sur le crime. C'est par le crime qu'il te faut en partir. Merci Médée 1. Présentation, petite phrase de présentation. Donc ce texte-là développe la lamentation de Médée qui précise sa vengeance. Et sa nourrice l'exhorte au silence. Nous sommes perdus. Un chant nuptial a frappé mes oreilles. Moi, un malheur pareil, non, non, je ne peux pas y croire. Jason aurait pu faire cela après m'avoir volé un père, une patrie, un royaume. M'abandonner seul chez des étrangers, m'abandonner sans un geste, sans égard pour sa dette, sans égard pour mes crimes. Il m'a vu vaincre les flammes et les flots. Croit-il donc éteint le feu des sortilèges? Mon esprit s'égare et m'emporte sans but et sans raison. D'où me viendra la vengeance? Si seulement il avait un frère. Il a une femme. C'est à elle qu'il faut m'en prendre. Je l'égorgerai. Suffira-t-elle à ma douleur? Des cités grecques, des villes barbares savent des façons de faire que tes mains ignorent. C'est le moment de t'y mettre, et que tes crimes te servent de guide. Qu'ils reviennent te conseiller, tous, l'illustre emblème du royaume que tu as volé. Un enfant, ce frère, ce compagnon de ta jeunesse criminelle, poignardé sous les yeux de son père, son corps mis en pièces et jeté à la mer, le vieux Pélias coupé en morceaux et précipité dans une chaudière bouillante. Deuils et sacrilèges, le sang coulait, mais j'agissais sans haine. J'aimais d'un amour malheureux et sauvage. Oui, que Jason pouvait-il faire soumis à des lois étrangères et aux caprices d'un autre? Il devait se plonger une épée dans le cœur. Tu as mieux à dire, ma douleur, tu as mieux à dire, ma folie. Que Jason vive, si c'est encore possible, qu'il vive, le Jason d'autrefois, le mien. Et même s'il a changé, qu'il vive en mémoire de nous et m'épargne en retour. C'est Créon le coupable, le seul coupable. Abusant de son pouvoir de roi, il a défait un mariage, enlevé des enfants à leur mère, détruit ce lien que légitimait leur naissance. C'est lui seul qu'il faut atteindre. Lui doit payer. De sa maison, je ferai un monceau de cendres. De l'incendie montera une fumée sombre que verront encore les marins doublant le cap Malais. Tais-toi, je t'en prie. Pleure, mais en secret. Cache ta douleur. Il faut savoir encaisser les coups les plus rudes. Sans un mot, rester impassible, afin de pouvoir ensuite riposter. Seule ta colère qui se cache est efficace. Avouer sa haine, c'est perdre sa vengeance. Il faut bien peu souffrir pour pouvoir encore ruser et calculer. Il n'est de grande douleur qu'exhiber. Je passe à l'attaque. Arrête, c'est une folie. Arrête, mon enfant, même muette, même sans bouger, tu es déjà menacée. La fortune ménage les forts, mais écrase les faibles. Pour briller, la valeur doit-elle encore en avoir l'occasion? La valeur trouve toujours l'occasion de briller. Il n'y a plus d'espoir, plus d'issue. Il n'y a plus que le malheur. Perdre l'espoir, c'est perdre aussi le désespoir.
loin de Colchos, trahi par ton époux, ta puissance n'est plus. Il ne te reste rien. Il me reste m'aider. Regarde-moi. Je suis la mer et la terre, le feu et le fer, les dieux et la foudre. Le roi est redoutable. Mon père aussi avait été roi. Tu ne crains pas les soldats, Non, pas même ceux qui jaillissent du sol. tu mourras. C'est ce que je veux. Sauve-toi, J'ai regretté jadis de m'être sauvé. Médée, Je serai Médée. tu es mère. Tu vois pour quel époux? Tu hésites à partir, Je partirai, mais avant, je me serai vengée. un autre vengeur se lancera à ta poursuite. Je saurais peut-être le retarder. Assez de paroles, tu es folle. Maintenant, arrête tes menaces, rabats ton orgueil, il faut te soumettre aux circonstances. La fortune peut tout me prendre, tout sauf mon orgueil. Mais j'entends grincer une porte. Quelqu'un sort du palais royal? Qui est-ce? C'est Créon, le maître des Grecs, tout bouffi d'importance. Merci, mesdames. Dans le troisième texte, le roi Créon. Médée 3. Médée. Médée, la fille d'Aédès, l'enfant de l'Harmonie, cette créature malfaisante n'est pas encore sortie de mon royaume. Il y a quelques pièges qui se préparent. On connaît sa façon de faire et ses manières sournoises. Avec elle, tu n'es jamais à l'abri d'un mauvais coup. J'allais nous en débarrasser de cette peste en tranchant dans le vif. Mon gendre m'a supplié, s'est pris à mon fléchi, et elle a eu la vie sauve. Mais à condition qu'elle délivre le pays de sa présence terrifiante. Elle s'en irait sans qu'on lui fasse de mal. Elle marche sur moi, roulant ses yeux furieux, l'air mauvais. Elle veut me parler, elle approche. Arrière, retenez-la, qu'elle reste à distance, qu'elle ne me touche pas. Faites la terre. Il faut qu'elle apprenne un jour à obéir au roi. Va-t'en, vite. Pars d'ici, monstre. Tu es horrible. Disparais. De quoi suis-je accusé? Quelle faute me condamne à l'exil? Il me semble qu'il demande pourquoi on la condamne à l'exil. Si c'est le juge qui me condamne, instruis ma cause. Si c'est le tyran, donne tes ordres. Juste ou injuste, il faut te plier à la volonté royale. La justice des rois ne porte pas chance à leur trône. Va pleurer en Arménie. J'y retourne, mais celui qui m'avait emmené doit m'y reconduire. Trop tard, ma décision est prise. Avant de juger une affaire, il faut écouter aussi l'autre partie. Ton verdict est peut-être juste, mais le procès n'a pas été correct. Avez-vous écouté Pélias avant de l'exécuter? Mais parti, une autre belle cause doit se faire entendre. Ma tâche est ardue. Calmer un cœur brûlant de colère. Installé orgueilleusement sur le trône, un roi s'imagine qu'il ne peut sans déchoir revenir sur une décision. Je le sais, j'ai grandi dans une cour royale. Même si aujourd'hui je suis déchue et lamentable, si je suis une fugitive, une mendiante solitaire, une femme abandonnée, un monceau d'affliction, je brillais autrefois aux côtés de mon père. J'étais une noble héritière, la petite fille du soleil. Les terres qu'arrosent les méandres de la Volga, tout le pays au-delà de la mer Noire, le marais saumâtre de Chersonèse, les femmes sans hommes, tel est l'empire sur lequel règne mon père. Noble, heureuse, puissante, mon rang était celui d'une reine, je brillais. Les prétendants me courtisaient, et c'est moi aujourd'hui qui courtise les hommes. Rapide est la fortune et changeante. Elle m'a précipité de mon trône et jeté en exil.
Faites donc confiance à la royauté. La puissance va à l'un, quitte l'autre, au hasard et sans crier gare. Il n'est pas de splendeur ni de privilèges royaux qu'un jour n'emportera, sinon le pouvoir de secourir les affligés et d'accueillir les mendiants. Voilà la seule gloire que j'ai emportée avec moi d'Arménie. L'honneur insigne d'avoir sauvé l'élite de votre jeunesse, le rempart du pays grec, les enfants des dieux. À moi, mes fidèles sujets, si vous compatissez au malheur du roi, à moi! Emparons-nous de la coupable, saisissons-nous de sa personne. Ici, les braves, ici! Armez-vous, à la garde, apportez des pics et des pioches, qu'on rase la maison. Maintenant, oui, maintenant, j'ai retrouvé mon sceptre, mon frère, mon père, la toison du bélier d'or a regagné l'Arménie. Mon royaume m'est revenu et ma virginité perdue. Dieu enfin vous mette favorable. Jour de fête, jour de noces, marche, continue, tu as réalisé un crime, mais tu n'es pas encore au bout de ta vengeance. Continue, tant que tes mains sont brûlantes. Pourquoi attendre? Courage, tu en as la force et l'occasion. Pourquoi hésiter? Déjà la colère est retombée, honte et remords. Pauvre de moi, qu'ai-je fait? Pauvre de moi. Le remords ne change rien, je l'ai fait. Une jouissance s'empare de moi. Une vague de plaisir me submerge malgré moi. Elle grandit. Je suis comblée car maintenant, tu es là et tu assistes au spectacle. Ce que j'ai fait jusqu'ici à mes yeux ne compte pas. Les crimes commis sans toi s'effacent aussitôt sans laisser de traces. Elle est là-haut! Sa silhouette se détache au bord du toit. Qu'on apporte des torches et qu'elle tombe dans l'incendie qu'elle a allumé. Jason, entasse du bois pour tes fils. C'est leur bûcher que tu construis, leur tombeau que tu élèves. Ta femme et ton beau-père ont déjà reçu les honneurs funèbres que l'on doit au trépassé. Je les ai ensevelis sous les décombres. L'un de tes fils est allé au bout de son destin. L'autre va connaître le même sort sous tes yeux. Par tous les dieux, par nos communes errances, par le lit partagé que je n'ai jamais trahi, épargne cet enfant. S'il y a un coupable, c'est moi. Je me livre à la mort. Tranche ma tête criminelle. C'est là où tu renâcles, dans la plaie qui te fait souffrir, que je remuerai le fer. Va donc, bel orgueilleux, va courtiser les jeunes filles et abandonne la mère de tes enfants. Un seul suffit à la justice. Si un seul meurtre suffisait à ma vengeance, je n'en aurais commis aucun. Je vais les égorger tous les deux. Mais cela ne suffira pas. Ma douleur, elle est trop grande. Si dans mon ventre peut se trouver encore quelque fœtus, je m'ouvrirai le corps d'un coup d'épée et j'arracherai l'embryon. Va, achève ton entreprise criminelle. Je cesse mes prières. Évite seulement de prolonger mon supplice. Douleur, jouis lentement du crime. Ne te presse pas, ce jour est le mien. J'utilise le temps accordé. Tue-moi, horrible femme. Tu me demandes pitié, alors tout est bien. Nous avons touché au but. Douleur, je ne pouvais te faire plus belle offrande. Jason, lève tes yeux gonflés de larmes. Jason, tu m'avais oublié. Reconnais maintenant ton épouse. Je pars, comme j'en ai l'habitude. Une route s'est ouverte dans le ciel. Il y a pour moi 2 serpents attelés. Je vois leurs coups écailleux. Tiens, père, garde tes enfants. Moi, je m'envole, emporté par le char ailé. Va, parcours le ciel et les espaces légers de l'éther. Va témoigner partout où tu iras que les dieux n'existent pas. Tragédie antique, dont la virulence peut étonner et même choquer les spectateurs contemporains. Le groupe des lecteurs de Gerland, notre Joseph, Anne, Daniel, Claude, Bernadette, Michel, est heureux de vous avoir proposé ce moment de découverte. Anne aussi. Est heureux de vous avoir proposé ce moment de découverte et de partage par-delà les langues, le temps et les frontières. Une fois encore, nous avons pu constater que ces textes dits anciens
trouvent une résonance puissante dans nos sensibilités contemporaines. Médée nous parle, Médée nous trouble, nous bouleverse, comme si le temps n'existait plus, n'est-ce pas? Merci de votre présence, de votre attention. Nous vous souhaitons de belles lectures antiques en 2025 et vous donnons rendez-vous en 2026 pour de nouvelles découvertes. Merci. Merci à vous, merci à vous. Merci au caméraman. Bien sûr, merci au caméraman.